Seda! Seda! Ya şu müziğin sesini kısar mısın? Abla, ben de seni bekliyordum. Olanları anlatmak için sabırsızlanıyorum. Ama öncesini anlat. Ne yaptın? Ay meraktan çıldıracağım. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadın mı? Yok, yapmadım. Abla sen iyi değilsin. İyiyim Seda, ben iyiyim, bir şeyim yok. Hayır iyi değilsin işte. Abla. Ablacığım ne oldu sana? Ben hiç değilim Seda. Ablacığım.